الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цойги нугъалъ баркула, вацал, цинги гьаб хириял къоял, къурбан къо, Аллагьас киназего ккурал къурбанал, цинги гьеб ГӀарафа къоялъ ккурал кӀалал киназго Аллагьас къабул гьареги. Гьединго нилъер цинги хӀежалъ ругел вацалги Аллагьас берцинан сах-саламатго тӀадруссайги, хӀежги къабул гьабун. Жакъа заманда, вацал, нилъер цо даб унтиго буго, кутакалда кӀудияб, цо распространённый унтин абизе бегьулде. Гьанже щиб унтин абуни, нилъеца бицунеб гӀазалсан бичӀчӀинха. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хӀадис буго, Муслим, Бухарияс бицараб, цинги кьучӀаб сахӀихӀ хӀадис буго. Аварагас абулеха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов цере рукӀарал умматазул лъабгояб, машгьураб хӀадис буго, гьаб хӀадис рагӀинчӀо батиларо, чанги чияс цо пикру гьабичӀун тӀасан биччан толеб батила гьаб хӀадисха. Цинги бокьа чияс рагӀараб машгьураб хӀадис буго, цересел умматазул лъабгояв инав вукӀун вуго, цинги къасе мехги бачӀун, цинги дуниялги бецӀлъун, цо нохъояв жанирлъун вуго сордобазха. Гьав нохъояв жанирлъар мехалъ, доб нохъояв тӀад ччукӀун бачӀун буха кьуру, кьурги ччукӀун бачӀун, дова жанир хутӀун гъов лъабавго. Гьанже гьаз ан буго, нилъеца Аллагьасда гьариз кколин, нилъерго лъикӀал гӀамалал гьоркьоб ккунха. Ай, нилъеца дуниялалъул рокъов нилъер гӀумру жани гьарурал цо лъикӀал гӀамалал, гьеле гьер гьоркьоб ккун гьариз кколин нилъеца Аллагьасда, гьеб мехалъ нилъ гьаниса рорчӀизе ругин. Цинги цояс абулеб буго, гьанже бицунеб бугасха, щивас жинцаго гьабураб гӀамалги бицун, доб гӀамал гьоркьоб ккун гьарубу Аллагьасда. Цояс абулеб буго, жиндир рукӀанила цинги херал эбел-эмен. Жинца цинги гъоб къасе бечӀчӀараб рахь, я жиндирго лъимал, хъизан-агьлу цониги чи цеве гьавуаранила, цин гъоб эбел-инсуе кьечӀунха. Гьан цо къо жив кватӀизе кватӀун, эбел-эмен кьижун ратанила жинда. Жив цинги ккун кодо гъоб стакан батани, кружка батани гъоб заманалъул, ккун гъоб кодогун чӀун вукӀана жив гъоб къасе бечӀчӀараб рахьгун, дов эбел-эмен рорчӀизанха. Гъодингам жинца сордо рогьанила, хӀатта рогьел бакканила, цинги радал мех щванила, цинги журанил байбихьанил лъимал жив сверун сверизе гӀодилго ракъунха, чӀи-чӀидун гӀодил журанил дов, эбел-эмен рорчӀизан чӀанил жив жинца гъозицин кьечӀила. Эбел-эмен рорчӀа мехалъ, гьеле гьеб мехалъ кьун жинца гъоб эбел-инсуе гъоб рахьха. Цинги абулеб гъос: «Я БетӀергьан Аллагь, гьаб жинца гьабураб гӀамал дуе гӀоло гьабураб, цинги дур разилъи тӀалаб гьабун гьабураб батанани, нижетӀас гьаб къварилъи босинха». Гьеб мехалъ доб тӀад ччукӀун букӀар кьурулъул цо кесек анила. Цо пайда гьечӀо къватӀирин кӀуваржул. Гьанчалеха эбел-инсул гьабураб къимат, эбел-инсул гьабураб адабалъ ккана, гьеб Аллагьас гьесул гӀамал къабул гьабун буго. КӀиабилес абун буго, жиндир рукӀанила цо яцгӀал жиндие кутакалда йокьулей. Жиндие ячин бокьун букӀун буха гъосиялха. Гьанчи гьасие бокьун букӀун буха гъоб, доб бихьинчиясул чӀужугӀадан хун бугеб цӀайи, зина гьабизе бокьун букӀун буго гъосие гъолдаха. Гъос цинги предложить гьабун, долъ отказ гьабун, цинги цо даб захӀмат сонги бачӀун, цо ракъи бугеб гъодин сонги бачӀун, гъолъул ккун буго кутакаб хӀажатха. Цинги абун дос, нусиялда 20 динар кьелин гьанчи меседил монетабиха. Нусиялда 20 динар кьелин, дуца тен жинда зина гьабизе. Разилъун дойха, йорчӀонгутӀиялъ якъун, цинги гъодин захӀмат сонги тӀад бачӀун. Хаду битӀун зина гьабизе дос байбихьул мехалъ абун дос долъха. Иттакъиллагь, абун долъха, Аллагьасукь хӀинкъал мун, жий гӀадат хвезайгин дуцин абунха. Гьагъаб жо рекӀелъ асар гьабун досие. Гьагъаб жо рекӀелъ асарги гьабун, Аллагьасукьги хӀинкъун, жинца гъойги жийго танила, зинаги гьабичӀила. Доб гӀарац, доб динаралги дулъи жиндиего танила. Гьеле гьеб бакӀалъ гъоб Аллагьасукь хӀинкъиялъул бугеб баракатги, гъолъул бугеб къуватги, БетӀергьан Аллагь, гьаб жинца гьабур жо дуе гӀоло гьабун батанани, жидетӀас гьаб къварилъи босин абун буха гъос, бортун буго цоги гъоб кьурулъул цоги цо кесек. Гьанжеги цо къватӀир ун нух букӀунечӀо баха. Лъабилес абун буго, нилъер бищун важный момент валев лъабилебха. Цебесеб букӀинариха важный, ну, нилъер темагоха жакъа бугеб. Лъабилес абун буго, жиндир букӀанил цо хӀалтӀухъабиха, жинца ужраги кьун хӀалтӀизаруран, ужра нилъер мацӀалъ абуни, зарплатайин абуниги, цо хӀалтӀухъ гӀарацин абунигиха, щиб абунигиха. Жинца гъозие жиндиго гьабур хӀалтӀухъ ужраги кьун, дузие цинги гъоб кьол жоги кьун ритӀанилдо, дуза гьоркьор цояв вукӀанила, гъо цояс абунила, гъо босичӀил цояс гъоб, ужраги босичӀила, гъов анила. Гьанчи гъов ун хадуб, дусул гъоркь хутӀара боцӀи ма букӀинари хас ужралъе кьура, варанаби цинги гьав боцӀи гӀи букӀун муха гъоб, гъос ужралъе кьун хав. Гьанчи хадуб цо санал армиха, цо замансан вачӀун дов чиха, жиндир доб дус кьезе букӀар ужра нахъе кьенги абун. Досинги гьадинан бихьизуса цо авлахъги абун абун, гьале дуд бихьулчин дур бугин. Гьанчи дов аргӀан заманда чан сон гьоркьов умматаниги, долъул гӀумруго гӀемера гӀиги, гӀемера варанабиги, гӀемера цинги гьаб чӀегӀер хӀайванги, рихъинха гьаб авлахъ цӀура. Дос абун гъосде, мун жив махсад кколичищин, жив махсад ккоген. Гъос абун, жив махсад кколичӀин, леб бугин хадур кинабго жо, мун гьеб босун ин бегьулин. Цинги абулего гьас, щибго жо гъоркье течӀун, кинабго жоги цебе къотӀун анилав чи. Цинги абулего гъос, я БетӀергьан Аллагь, гьаб жинца гьабураб жо дуе гӀоло гьабун батани, цинги жеде тӀасаб къварилъи босин. Цоги лъабил бутӀаги анил бортун, дузие къватӀиб унухъги щванила, гьедин гъол лъабаго ворчӀанил дос. Гьанчалеб ахирис момент, дубаб нилъер щиб нилъер гьаласа мусул гӀаза. Нилъер гьаласа мусул гӀаза буго, вацал, чиясул къотӀиялъул, цо бусубуги иман бихьувари, къотӀи кьуму дос, гъос абуму бихьизаму дос гуккунечӀо, гъос амуго гьав жо дур жо руго. Гъос унуго гъоги тун, гьандо унтун хадув гьас чанго соналъ хьихьун васудовха. Нилъер лъала, хасго гӀи боцӀи абучияс лъала, цо кӀиго гӀиялъ цоцин хьихьун лъихъ бажаруар. Щай? Дузи бос ккола хе, дузи бос ккола кӀалцӀи, дузи цун гьекъез рачин ккола, дузда хадуб балагьис ккола, дубацинги рехъен вараниялъулги гъоб чӀегӀер хӀайванги гӀиги дубаб мехалъ. Гъого щивлъухъ балагьизин лъе бигьажугулъи лъала. Гъусда абиз кӀолан такс ле. Мун инагун дуца гьанин тун букӀанха цо чохӀоц кванал цо кӀиго гӀакаги тун букӀан, цани цо кӀиго гӀяччоги тун букӀана. Гьел гьебги босун ан гьанисин абиз кӀолан гъос. Гъос абичӀо, доз тӀанчӀиги гьарун, цинги дудасан лъор гъогу щина рехъин, расги жо отрицать гьабун гьечӀос. Расги жоха, расги гъосугун я къотӀи къай, нилъер гьадин букӀан расги абичӀун гъос амуго гьале, босун гьабгун айн амугъос. Балайха, вацал, гьеле гьеб гӀамал сабаблъун Аллагьас гьасул дугӀа къабул гьабун буго. Вавай мун, гьедин жо чияса ракӀ-ракӀалъилаб Аллагьасе гӀогорун гьедин жо чияс гьабизе рес гьечӀо. Мисал, нилъер лъала, нилъер цо гӀиси бикъин жо кьола. Дов мунафикъасгицин кӀолеб гӀиси бикъин жо кьезе. Щай гъоб цо чусут гьабужо гурусда. Амма гъодин цо кӀуди амру иш тӀад бачӀараб мехалъ, гьеле гьеб бакӀалъ загьирлъула унго-унго иман чиясул. Цинги, мисал босани, нилъер жакъа унти буго, вацал, къотӀи къай ва щи хӀалачӀелъецха букӀунари датаво, нилъец жого гурлъун жолъун йикӀуна буго къотӀи къайха. Мисал босанани, бокьабалъун букӀун цо чияс къотӀиха. Определенно цо чиясда гӀайиб гӀунтӀизабун абужо гуро, вацал, общий кинаго жакъа нилъер жаниб бугеб унти вирус гӀадин жо букӀиналъ абужо буго, бокьа бакӀалъ, мисал босани, къо вукӀа, сахӀтав къачӀал чи вукӀа, машина къачӀал чи вукӀа, цо бича хесиялъут вукӀа. Например, абун цо чияс Владимир вачӀа машин къачӀазе. КӀиясго цӀунис ккол договор. Гьале гьас абун гьаб заманда, гьале гьасги абун жив гьаб заман вачӀинин. КӀиясго къотӀи абун, гьале гьаб заман кӀиявго гьав гъусул ана машин къачӀазе къотӀи тӀубан кӀиясго. БукӀин нилъец абуар цо лъайчӀун ккаржо букӀин букӀин, кӀочен бегьула, или гьас абур заманда гъусу гъоркьби машин къачӀайчӀун букӀин бегьула, бокьаржо букӀин бегьула, нилъец абугьечӀо, нилъец абужо буго, лъайзги лъан, лъайзги лъан гьабулжоха. Нилъер кӀоги букӀун гьабулжо абу дицха. Цинги гьединго букӀин бегьула, къотӀи къай, гьале пулан чияс абуго, мун гьелади мехалъ гьаб заманда вачӀа. Хорошо, вачӀининги абун кӀиясул къотӀи ккана, гьав ца вачӀинчӀо, гъов ца вачӀана. КъотӀи хвезабун кӀиязго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараглъи кьезегӀан цебе ккун. Аварагас цо чиясгун къотӀи абун буго пуланаб бакӀалда рачӀинха. Гьале гьанир рачӀин вугин абун къотӀи къайин авараг инарищха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас къотӀи кколлъуха. Дов чи вачӀунечӀ кӀиго-лъабго къоялъ. ХӀисаби авараг дувас щурун гьечӀо чи вачӀинегӀан. Жиги авараглъи кьезегӀан цебе ккун заман букӀараб буго. Щай гӀарабад гъорлъ живго нилъец абиларо бусурманчинцинха. Даже гьагъаб жагьилияб заманалда гьагъадина вахӀшияб, цинги хӀанчарур лъимал ракьулъ рукъулей, гьагъадина вахӀшияб заманалда нилъер цебеги бицун къагъуб гӀарабазул рукӀана цо-цо лъикӀа качествобиха, лъикӀа бихьинал качествоби рукӀана, къотӀи гӀарабаз хвезабулароан. Щайгурелъул, Гьагъаб къотӀи тӀубазе дуса лъал бугони, жив чӀваллъи гьаб къотӀи тӀубал бугони. Гьеле гьеб мехалъгицин доз гъоб къотӀи тӀубаланила гъобха. ГьедигӀанги важин жо буго гьаб къотӀи тӀубинаб жо, жакъа заман, нилъер заман вообще нилъер жого гурелъул вообще хӀалцин гьечӀебха. Бокьухъ чияс къотӀи хвезабулеб буго, бокьухъ. Гьебго налъаби росин жо, нилъер жакъа унтиго буго. Гьанчи цо бигьаго раскиго жазе гӀо налъаби гьаризе рунлъун гӀадамал. Мисал босанани, рагӀунлъуха гьаниб, масалан, жо случай рагӀунлъуха. Цо чияс босулеб буго цо жо, допустим, босулеб буго, хӀажат гьечӀонигиха босулеб бекӀед гӀарацха. Цинги гьав вукӀун гъосда хадув тӀамарахъдила, керенхъдила. Дов цацухъ бекӀед босун гьасие кьун, цинги гъов цацухъ босун цӀисанго гъов ца хадуве керенхъизавун, цо рицинцин нечара, вацал, битӀараб бицанани, бихьинчасе къажа гуро. Нилъер цинги гьадин жоги абула. Нилъец абула, мун бихьинчи вугищина, вугин абула. Нилъер гьаб бихьинлъин абурги, вацалха, цо путат гьабу битӀарабцин. Гьаб кӀиго жо гьечӀи, гьалаб бихьинлъин абур нилъец вообще цо, нилъер путат гьабу бугаб, нилъец вообще батӀи понятие буго бихьинлъин абур. Бихьинлъи гуро, вацал, вачӀин хӀакъан цо чиясда хӀурмат хъат бажарулей, цо чи вухинги бажарулей, гьеб жо бихьинлъи гуро. Гьеб жо бихьинлъи батанани, нилъец бихьинчин абуржха, батани бокьар хӀайван буго бихьинчи. Щай бокьуда кӀо бокьар, гъалбацӀа кӀо бокьар чи тӀутӀун вазе. Ва бихьинчи гурго, гъоб хӀайван, зверь буго, гӀакълу гьечӀи. Гьединлъал, вацал, нилъеца бихьинлъи путат гьабизе бегьуларо. Бихьинчи вуго къотӀи тӀубалчи, рагӀи кколчи, цинги ккар бакӀалда, бокьар бакӀалда диналъул вацасе кумек гьабулев, цинги нилъер лъалха бусурбабаз рукӀинчӀин ккол качествобиха. Гьеле гьев чи вуго, вацал, бихьинчи, нилъеда путат гьабизе бегьуларо бихьинлъин абулеб жоха. Жиндирго рагӀабазул жаваб кьолчи. Например, дуца гьаб жо абунищ, вас? Абуна. Гьеле гьев чи вуго жиндирго рагӀабазул жаваб кьолчи. Дуца гьаб жо абунищ, абу жо, нилъеца абичӀинги ан бабадул чи, гьев уже бихьинчилъи гуро. Гьедин абун нилъеца абу жо буго, бихьинчилъи буго, вацал, исламалда букӀин ккол хӀачи битӀун хьвади. Например, Ибну МасгӀудинги букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀаб, бищун загӀип гьав, тӀерен бухдуги руги, бокьа цо чияс гьадин тункани, гӀодор речӀчӀов чи вукӀан. Гьев ана КагӀба рукъалда аскӀове, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас гӀемер асхӀабзаби рукӀараб бакӀалда абуна гьаб Суратур РахӀман цӀализе, щивили ине КагӀба рукъалда аскӀове, гъов мушрикиназе, капурзабазе. Цониги асхӀаб разилъичӀеб мехалъ жив инин абун дос. Гьеле гьеб бакӀалда проявиться буго. Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аз-азара ва къо-къвасар чи вукӀана, тӀажуцин кколароан досул. Гьаб ретӀар тӀажуцин кколароан, гьедина азар чи вукӀана. Амма исламалъул иш тӀадбачӀараб мехалъ, дов досулъун гъалбацӀ. Гьеле гьедина гьеб жо буго, вацал, нилъеда путат гьабизе бегьуларо бихьинчилъиха. Бихьинчас киданиги жиндирго къотӀи хвезабуларо. Дица абулеб, вацал, цо лъайчӀун ккараб, цо гӀузру букӀун ккараб, гьедин жо гуро. Например, гьадин мехалъ абу цо чияс, цо чиясухъа налъи босулеб, мисал, гьадин мехалъ кьелинги абун. Гьеле гьадин мехалъ досухъа бажаричӀеб мехалъ, гъо, бихьинчи ун гъосе аскӀов, ле, дир вац, дихъ гьаб жо кьезе бажаричӀо, дихъ цо гьадин жо ккана. Цо дихъ гьадин гӀарацги щвечӀо, дир гьадин жо ккана. Гъосие досул гъоб гӀарац, гъоб налъи нахъ бахъизе. Хорошо, дисуй заман кьел, даги заман кьилан, заман кьун гъосие кириги букӀун доб. Гьале гьасиги гьав хвечӀгури, гьав я гӀодов гӀунтӀичӀо. ГӀемерал случаяб рукӀун, вацал, босун налъигун цо чи цо чигун барщу. Например, босун цо чиясухъ налъигун тӀагӀунав чи лъагӀал бац. Гъосде абулев, гьаб жо щай кьурарин амил, гьав барщу довгун. Гьасда ракӀалде щоларо бищун къварагӀаркъва жиндир хӀажат тӀубар чи вугав чи. ХӀисабихъа налъи, цо-цо чи гӀерругьун лъун вуго, цо рекӀеладе налъи босунгиха. Амма нилъер лъала цо хӀажат ккун гуро чияс налъи босуларо. Жибго кьура садакъалдасгицин 18 нухалъ хирияб кири кӀудияб буго налъи гӀарац кьей, щайгурелъул чиясул хӀажат тӀубай буго. Гьединлъал, вацал, къотӀи бокьаралъулъ нилъ хвезабизе бегьула, бокьаралъулъ, рагӀиялъулъ, пишаялъулъ. Нилъ гьеб буго кутакалда цӀунизе кколеб жо, вацал. Гьале гьагъав чиясул дугӀа къабул гьабун буго Аллагьас, гьагъаб жинцаго гьабураб къотӀи ккоялъул гьагъаб гӀамал дусул. ГьедигӀанги хири жо буго. Цинги аварагас абунха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ункъго жо бугила, щив чи вугониги жиндилъ гьеб бугев, гьев чи вугила вацӀцӀадав мунафикъ. Ункъго жо, вацал. Гьанчи балагьеха, нилъ жан балагье, дунги балагье, цоги вугев, тӀоце диго абулеб жо бугаб, нилъеца хал гьабизе ккола, нилъедаго жаниб гьал жо ругищ. Ругонани, вацал, гъов жо тезе ккола. Щайгурелъул гъов жо нифакъалъул гӀаламат гъов жо. Гьеле гьеб цониги пиша жиндилъ бугев, аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесулъа мунафикълъиялъул цо пиша бугила гьесулъа. Цинги кидалъизегӀан, гьес гьеб тезегӀан. Гьес гьеб тар мехалъ, гьев гьелдаса вацӀцӀалъулила. Абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا اؤتمن خان». гьесде божар мехалъ, гьесде доверить гьарун мехалъ, гьес хиянат гьабула, предавать гьарула. وإذا حدث كذب, кӀалъал мехалъ гьереси бицун гьес. Мисал, масалан, цо букӀин бегьула цо чиха, цо вынужден вукӀин бегьула цо гьереси бицаха. Цо гьеб нилъеда бичӀчӀина. ХӀатта гьедин бакӀалъин гьереси бицине нилъеда шаргӀалъ кидаго ихтияр кьоларо, кьол бакӀалги рукӀуна. Гьанже мисал, рос-лъади рекъел гьавул вугони, цинги цо чи чӀвайзе, цо чи вачӀун вуго, гьав чи вихьарищин абуни, вихьичӀин аби гӀадина, гьадинаб бакӀал рукӀун, тӀад бакӀалха. Гьанже цо чи вукӀуна, кидаго цо хабар бицин бокьулев, цо гьадин жо рицин бокьулев, рекӀелда гьереси бицун чиха. Гьеб жоги, вацал, муъминчиясул жо букӀунаро гьебха. وإذا عاهد غدر, къотӀи-къай гьабураб мехалъ гьесда къотӀи биххула, гьалаб жо буго. Жинцаго цо жо обещать гьабураб мехалъ дос доб жо тӀубаларо. Гьеб жо, вацал, кӀудагал опасный жо буго, гьеб жо нилъер жаниб батанани, гьеб жо нилъер честьги, нилъер, гьанже мисал, масалан, цо чиясда рагӀи кьун рагӀи хвезабулеб бугони, вацал, дов чиясул рагӀи учузлъула, гьаб кин бакӀалъ ккола досул рагӀи. Гъов чиясул къимат хвел жо букӀун доб. Гьединлъа, вацал, нилъеца рагӀи ккун нилъ ругьунлъизго, нилъедаго жаниб нилъеца гьеб тӀабигӀат-гӀамал воспитать гьабизго, нилъеда гьеб жаниб батичӀони, нилъеца бачӀинабизго гьеб гӀамал, щиб жабунги. Цинги гьедин ункъабилеб абулего аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо дагӀбадулеб мехалъ чрезмерно букӀунареб, цо гӀорхъолъа ворчӀун уже шаргӀ гьаб доб хал гьабичӀун дагӀбадул чиха. Уже букӀунареб цо принципун дагӀбадул чи, букӀунареб цо бергьун гурун чӀвар. Гьебги бугила, вацал, Аллагь цӀунеги хедас. Гьанже бавамун цоги къотӀи биххулчиясул букӀун жо. Гьединго аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къиямасеб къоялъ цинги гьединан чиги гуккун, гьедин гӀадамал гуккулев, къотӀи хвезабулев чиясул къиямасеб къоялъ гьесие букӀин бугила байрахъ. Цинги абулила, гьале гьав пуланав чиясул, пуланав чиясул гьереси къотӀи хвезабулеб бугила гьабин абулила. ХӀисабе гьаб къиямасеб къоялъ цо чи вукӀине байрахъ бахъун чӀезабун, сах халкъалъ бихьизе вихьулев дов, гӀадамазда кьо, гӀадамазда гьерсал рицун, гӀадамазул къотӀи хвезабулев чи. Аллагь цӀунеги нилъеда бищун гӀамалас, вацал, цинги кутакалда нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккараб жо буго, цебего абухъ нилъер къиматги холей, чиясул рагӀиги учузлъул жо букӀуна цодобха. Гьале нилъеца цебе бицараб къисаялдасан гъос абулечӀищха, жинца ужраялъе кьун букӀараб цо кӀиго гӀияц, цо кӀиго гӀака гъоб вараниги, гьалъул рехъен гӀуму, жиндирго къотӀи, гьагъаб къотӀи хвезабиладухъ, жиндирго къотӀи-къай цӀуниялъухъ. Дов жо гьечӀо, даже анализцин гьабичӀо гъоса, гьалаб дур лаб жо букӀана, хутӀараб дица хьихьун гӀаржу бугин абруцин гъос абичӀо, вацал, гъос абун гьаб рехъенги бачун ин бевлин мун. Гьел гьеб вацин лъей мисалха. Аллагьас тавфикъ кьегин лъей киназего лъикӀаб гӀамал гьабизе цинги. Гьеле гьединан къотӀи цӀунулеллъун гьареги Аллагьас нилъха. Муъминчиясул тӀабигӀат бугебха, Аллагьас кьегин лъей тӀабигӀат.